Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 26 tarík, 9 mac, 2019, añí Nur Hawalong, onoráre Rohingya MCN ottú dekóiya fúnoiya zará asó, Allaye share goróiya rudda. Allaye onorá beggúnore rahámot gorók, Allaye onoráre hefazot gorók, Allar mazé onoráre borkot douk, koumor ham gorí faro. Tóile share, like goró. Beci zoruri hotá, Min Aung Hlaing or ijjotore ekkana gorí ore, ijjotor gurar mazé de asé gorom faní diye Malaysia sorkare. Tóile UK r torfottí pressure. Aró fattoror killar mazé sózon, tin sairjon manúic thói za, uddúa uggúa só military ye dóri niyói de, iín de asé no fa, hotá iín hoói no farer. Family ókkole perecani gorer, trainee wenji ókkole bout hotá. Iín ehónor Burmese media ttu hoiyé, añí onoráre hoi raijjé. Fattor killa ziyán hoór, yiánot mazé de asé, uggúa thói za só, duwá tinnúa family r murubbi uddúa loiyóre dóri loi giyé military. Loi zaiyóre aijja só hát din fán ítarar koumor neta ari. Só hát din fán ítarar family loi uddúa dol óito no der, thói zatti de honó family nái. Thói za de fottigín ítar family thói zar gín. Toi thói zar uddúa loiyóre ítara fañs só zon ore aza felaiyé milto no der. Tóile trainee wenji só ze asé, íte de asé, hoiyé de, hotá tuille de, parliament or mazé ítarare military sorkarore hoó zadde, ítarare dola, ítarar family loi dola óito diya zouk. Ítarare, ítarar family loi dola óito diya zouk. Tui híyan hoiyé parliament ottú. Hotá yián hoiyé mottor military ttí fóñti fóñti demakot mazé lagi giyói de ki, iín hodún no goittó sai, no óito sai ó, óito sai baze, héndilla mamela duwa. Tóile ítara zettót parliament ot mazé ítara hodún leçe feçer maincór hotá parliament ot tuli aró hotá yián hoón mani ítara kiccú asé, ítarar bútore kiccú asé, noóile tor parliament or mazé endilla házar mori zaileyó no hoó, iín kiyá hoiló? Sair fañs zon manúic iínolla hotá tuli ainné. Hóde ítarar family beci perecani gorer, tuáñra tarare dol óito do, hoçé asé só. Ekkán de ki military dóri ainné de yián sabut nái, sabut banaiyé de. Ekkán, arekkán de asé ki nam hoó, aró hodún endilla manúic, ucce parliament ot hoiyóre sabut banai do, military ainné yián hoódde. Ítarare dol óito diya zouk. Ar hodún ekkán hotá de ki endilla hodún leçe feçer maincór hotá parliament ot hoilé iín beci dami manúic óit fare, engori military ye ebbó dol óito no der. Tóile añárattú yó báfiba, báfa foré de hotá iín. Gom maincór, gom manúic uggúa zodi ebbe barik manúic uggúa dóri niyói, toóu de awaz nái. Tákile mottor buzá zaibo de, awaz dile mottor fol no, tóile ki hoó de, ene, tene, ene, one, tóile ítar bútore kiccú asé, maincé awaz kader. Buzá aiyé fore zaiyóre, sorkar ebbó ei no de. Tóile Arkan hoó de cis yíanor mazé, ziyán Arkan hoó de sorzobin ziyán asé, yíanot mazé zetówa koum asé, hétowa koum bekkínollá hók rakíyore zodi zará azad goríbolla kucíc goré, tóile ba hoói no farom. Ezzonoré ezzone mari háibolla zodi kucíc goríyore, aññí toré no diyum, faile hókumot. Tui yó báfo de aññí yó toré no diyum, aññí faile. Zar zar gá tete duñredde, Mogor boitta Moge duñredde, Mog beci golti rastar mazé asé, aró, ta kiyólla, bekkíne pupong gorí, fottí zonollá bóliyore, kucíc goríyore, uggúa manifest. Zar zar hók taré re, itar hók endilla, itar hók endilla, itar hók endilla. Héinla gorí zetodin niki eggúa manifestor uore ham gorí no fare, Arkan azad ói no faribo. Beci hom lob faza. Demake hom dóre cis yián. Kiyá no óibo de. Bekkínottí gorá foribó, manifesto uggúa ówa foribó, boi uggúa ówa foribó, dostur uggúa ówa foribó. Bekkínottí kucíc gorí, ekatta kucíc goríle 2 dinor bútore neeli zagói Borma sorkarottí. Lekin aññí saidde tuáñre no dito, tuñí saidde uitaré no dito. Étolla ezzonó kamiyab no. Zoruri. Tóile arekkán Min Aung Hlaing or izzotor gurát gorom faní. Fure zade intu maijjé de. Zibá Burmese Campaign UK buli hoiyóre asé, Rohingyare íbaye Rohingyalla buli becab ham gorér. Burmese Campaign UK hoódde híbaye Rohingyalla ham gorédde, híbaye eke eke hokkán ham goijjé, hokkán bekkínor mazé tará success óiye Rohingyalla. Mane, hokkán ham goijjé, hokkán ham goijjé motolob, tará Google olla bisar diyé, tuáñra garáre Google estemal goittó dódde, añáráre nuksan gorér ham óiye. Facebook olla bisar diyé, tuáñra taráre Facebook estemal goittó dódde, añáráre nuksan gorér ham óiye. Héndilla aró beci goijjé de asé, héndilla yó óiye no óiye de kamiyab óiye de ciz ókkol asé. Yá yó ken héndilla Burmese Campaign UK hoódde híbaye, komiti híbaye, Rohingyalla buli óre, Min Aung Hlaing or, ó de kiyá, añára Rohingya, íba Rohingya komiti. Tóile bekkúne sinó de óibo. Toi íbaye de asé, 2018 mazé giya dil di. Mane ham íba Min Aung Hlaing or izzotor gurát gorom faní 2018 lota dháledde. Aijja ziyán kamiyab ór yián. Kiyán hoilé Malaysiare de asé, Malaysiar sorkare Burmese Min Aung Hlaing ore de asé, duwá hadiya di, barik barik. Min Aung Hlaing ore, Malaysiar sorkare. Hadiya diyóre, hadiya hín loiyóre, yiántu aibar cómot Thailand or razaye uggúa diye, baccáye. Tinnúa hadiya di, tinnúa hadiya bái. Tóile hín Burmese Campaign UK hoódde añára Rohingya komiti zibá asé, íbaye de asé dorhás goijjé 2018. Dorhás goijjé de, dorhás yián ekkuare búçor uore. Hadiya híba loi félate hodún bút laibo. Onora fotór mazé deikká zaibo. Hodún bút laibo, hodún maincé bút dile hadiya yián loi féla zaibo. Rosmi goríyore bút hána yián kúli, uggúa email loiyore dair gorí, email diyore góliyore bútore góli uggúa bút don, bútore golon, héçe ki lekér no lekér hál hál óiye tore so, héçe muúntu fotó deikká de yián, endilla. Burmese Campaign UK ole. Maincé bút di bút diyore de asé lal goríyore dail loi zadde yián dekór. Tin bákor dui bák óiye. 2018 lota, aijja 2019. Korib bosór hañsar gai tará goijjé de. Hé to dinor nalis diyé de yián, ek bosór baade aijja success óito saádde. Tóile Malaysiar raza Najib Razak hoódde híbaye hotá yiánore tuli dóijje. Hotá yiánore ki goijjé? Tuli dóijje. Aró ki hoódde, aró honó ekkán decótti zodi yó héndilla hadiya zodi diye de ói táile, ítarar uddá loi félaito hoiyum, Malaysiar hotá zane do. Kiyólla en hoilé, Burmese Campaign UK olaye hoódde Rangoonot, Arkanot Rohingyare beci nuksan goijjé zaga zaga, 2017-18 mazé. Ei nuksan goijjé de híyanolla buli aijja de asé, ciciyan híte girós boni no fare. 10 lak manúic górttun elai diye, gór fura diye, házar házar manúic mari félaiye. Lak lak maincór ijjotor uore nuksan goijjé military committee báiye, military ini. Héçe Min Aung Hlaing or order diya, diye de Min Aung Hlaing e goríbolla buli. Tóile héndilla uggúa maincóre, héndilla hodún mozbuti dece, héndilla hodún sókto dec boinna asé de hodún mozbuti dece hadiya dile, hadiya yián de asé loi félon sa, tuáñra hadiya dodde yián. Íte uggúa kúni asamire tuáñra hadiya dodde en hoi, ítara zotto dorhás yián diyore bút ó goijjé, bút mozin hodún bút faile tará gorí faribó de yián, te tará yiánore de asé aijja kamiyabir fotót loi zar. Tóile fotót loi zar de héçe, aró Thailand or razaye zibá diye, héçe yó hoiyum, híba mani, í loi félaibolla buli óre Thailand or baccáye. Tóile ar ín loi óre, ín loi féladde yíanor uore, itará to loi félaibo hámaka. Ín loi féladde yíanolla buli óre Bormar sorkarottí fusár goríbolla, militarittí fusár goríbolla honó ekkán fusár gorédde aijjó honó ekkán moka no. Goríbo, Mouka no, ar tarao juab no de, ítara kúb juab sar, lekin aijjó gorí no de, juab no de. Loi felaile keén óibo de yián? Hoibo de, añára tottí maiggilam né, tui diyos de loi diri. Tottí lager de óile tui uldha firai de fela. Añí dibar cóto hon óibo bala zuri ainto no zai, tui aiyóre diyos goi, tui aiyóre loi zagói, noóile tui haçi digói. Eén hoibo de ri. Aung San Suu Kyi ziín hoiyé, añí duniyar atte maiggilam né ítara diyé de. Añáre gom laiggíl dir, gom no lagile loi fela. Añáttu ki? Osubida nai. Añár koum minor, mine añáre de asé etodin mula zewol haçaiye, duniya laiye, tuáñra azur gorí diyo, cúkuran. Añí añár koum loi uggúa ói giyói goi, teto bata tañçi giyói goi, age bot fatar no añçi de, yar teto bata tañçi giyói goi. Te Aung San Suu Kyi hotá yián juab dibo de ri. Behtor onorare buzái faijjí. Facebook wagairar mazé share goijjó. Support beci óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.